Paunakte a lian 22, a neu 1 pan 29. Hauh mahmah sangin min hoih deihhuai zaw a, ngun le kham sangin mite sang muhna hoihzaw hi. A zawng le a hau in neihkhawm nei uh hi. Amaute khempeuh a bawlpa Topa ahi hi. A kidawm thei mi in lauhuaina mu-in bu a, mimawl in ahih leh phusuakin a thuak hi. Kiniamkhiatna le Topa kihtakna in hauhna, pahtawina le nuntakna a tun hi. A gilote lampi ah lingte le thangte om a, a nuntakna a kem mi in ahih leh tuate gamlapi ah a pel hi. Naupang khat a pai nading lampi ah pantah lecin a teek dongin a pial nawn kei ding hi. A haupa in a zawngpa uk a, a leitawipa in a leitawinapa nasem a suak hi. Gitlohna a vawhte in lungkhamna at a, ama hehna ciangduai kisuksiatsak ding hi. A hawmsem mi in mizawngte a an hawm ahih manin amah thupha kipia suak hi. Mi simmawhte hawlkhia lecin kiselna om loin kitotna le kiengkona bei ding hi. Lungsim siang a itte le a kamsiamte in kumpipa lawmin a nei ding hi. Topa mit in theihna vil gige a, mi muanhuai lote kammalte ahih leh a lawhsamsak hi. Zongzawte in a pualamah humpi om, ahih keh kongzingah hong kithat kha inteh ci uh hi. Angkawmnu kam in gum thukpi hi a, Topa thangpaihna nuai-a om mi tua sungah a kia ding hi. Naupang lungsimah haina a lomin om a, sekna ciangduai in tuate ama tung pan nawhkhia mang ding hi. Hauh beh nadingin mizawngte, a nengniamte le mihaute letsong piate a nihin a zawng ding hi. Mipilte thugente thusim inla ngai in, kong hilhte na lungsimah kivawh in. Na lungsimah vom lecin na lungkim dinga, na kama na zat pah ding ahi hi. Topa na muan theih nadingin tuni-in nang mahmah kong hilh hi. Keimah in nang adingin thukuppihna le theihna kamvui 30, nang hong sawlpa tungah hoihtaka na dawn theih nadingin thuman le a muantak hong hilhin gelh khin hi lo ka hi hiam? Zawngtah ci-in mizawngte zawhthawh bawl kei inla, thukhen zumah a tasamte nopneh kei in. Amaute tangin Topa dinga, amau van a sutte aman a sut ding hi. Mi lungtomte lawmin nei kei inla, a hehbaihte tawh kikhawl kei in. A gamtat zui kha in nangmah thang kisiahna suak ding hi. Kiciamna in na khut beng kei inla, leiba lohsak dingin kiciam kei in. A dit nading nei kei lecin na zatkim lai na lupna kidokkhia ding hi. Na pute phuhsa tanglai kigisuangte khin kei in. Nasep a siam mi na mu hiam? Kumpipa na sem dinga mi mawkmawkna a sem kei ding hi.